dia terima elektron, maksudnya elektron akan bertambah dalam dia lah untuk dia achieve stable octet electron arrangement. Maka dia adalah reduce diri dia undergoes reduction. Sebab tu dia agent oxidation yang bagus. Dia undergoes reduction. Dia susah, dia menerima, tapi dia terima tapi dia tetap lemah sebab kemasukan elektron yang baru ke dalam shell menyebabkan nukleus susah untuk tarik valence elektron masuk. Apakah reaction antara kumpulan 17? Tidak bermasalah, ada bersama air, logam dan alkali. Apabila kumpulan 17, kita label ZSX lah. Apabila kumpulan 17 react dengan air akan produce acid. Group 17 betina balas dengan logam. Logam di metal, contohnya macam transition element. Dia akan form metal halide. Kalau dia dengan alkali, macam group 1, dia akan jadi metal halide juga. Metal halide dia akan terang. Alkali bertindak dengan base akan jadi metal halide. Ini apabila menurut kumpulan tadi dia adalah berkurang, dia punya reaktiviti akan berkurang sebab bilangan shell yang terisi elektron bertambah menyebabkan size semakin besar. Bila size makin besar, jarak makin jauh, maka jarak jauh dari nukleus menyebabkan dia jadi lemah untuk tarik valence elektron. Maka dia cenderung untuk terima satu elektron untuk di achieve elektron octet arrangement. Jika bila dia makin lemah, dia punya kebolehan, dia punya tahap untuk terima satu elektron untuk di achieve octet itu semakin berkurang sebab dia makin lemah, jadi tak boleh nak attract sangat elektron yang baru masuk. Dia jauh, bila jauh dia lemah, bila dia lemah dia susah mau terima elektron untuk di achieve octet elektron arrangement. Reactivity pun berkurang. Now we explain about the perubahan physical. Sama ini macam tadi yang saya jelaskan, is going down the group, kita akan nampak dia punya size makin besar. Going down akan jadi besar size atau radius. Kenapa dia semakin besar? Semua jawapan dia sama aja, sebab makin besar makin banyak, sebab dia punya radius tu bertambah. Bila radius bertambah, maksudnya bilangan elektron shell akan bertambah. Bila elektron shell bertambah, maksudnya penambahan elektron akan bertambah.
Sebab elektron banyak terisi pada shell, maka banyaklah charges tersebut. Takat lebur dan takat tidak makin bertambah sebab jejari atom semakin bertambah, menyebabkan daya tarikan yang dicetak dan the walls tadi semakin kuat. Semakin kuat menyebabkan banyak tenaga yang pakai untuk the breakdown the bond between molecule during peleburan dan penderihan. Electropositivity dia semakin berkurang. Going down, dia akan semakin berkurang. Masa dia jadi negatif. Fluorine paling positif electropositivity. Kalau kita tengok di sini sebagai penanda aras, makin di sana makin negatif, makin dia ke kiri makin negatif, ke bawah makin negatif. Sini dia bahagian ni akan, kalau dia ke atas sini, ini paling positif. Kenapa dia semakin berkurang positivity dia? Sebab dia senang untuk terima elektron dan membentuk ion. Maka negativity dia bertambah. Negativity ya. Sebab dia nak membentuk ion negatif. Yang negatif ini adalah anion. Sebab apa dia anion? Sebab dia terima elektron. Jadi dia kurang positif lah sebab dia anion. Sekarang kita unsur kimia. Tadi kita cerita tentang sifat fisikal. Sekarang kimia, maksudnya reaction dia. Macam mana dia berlaku reaksi, apakah yang menyebabkan dia memberi reaction. Apa je reaction yang dia bagi? Disebabkan dia mempunyai 7 valence electron, dia perlukan satu lagi untuk dia achieve octet electron arrangement untuk dia menjadi stabil. Semua unsur yang berada dalam kumpulan 7 mempunyai sifat yang sama apabila menuruni kumpulan. Halogen. Kumpulan halogen 17 adalah agen oksidaan yang paling baik. Maksudnya semakin dia ke bawah, ke dalam grup selenium, dia semakin strong. Dia adalah strong agent. Oxidation agent. Dia strong oxidation agent. Sebab dia reduce, dia being reduce. Being reduce. Unsur dalam kalat tiga is spiritual. Period ni adalah yang horizontal. This part dia berubah dari metal to non-metal. Secara teorinya size dia semakin berkurang dari kiri ke kanan, left to right. Antara elemen yang terdiri daripada period adalah sodium, magnesium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, dan argon. Natrium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, dan chlorine, and argon.
Kalau dilihat dari size jari, size radius dia, nombor dia semakin kecil, maksud dia macam ni, dia semakin small. Electronegatifan dia semakin tinggi, electronegativity dia tinggi. Takat lebur bila kita tengok di sini sampai apa ni, silikon dia tinggi, bila dia dekat fosforus dia rendah. Lepas tu dia naik balik dekat sulfur dan turun di klorin dan argon. Kenapa keadaan dia begitu? Sebelum tu kita ambil tempat tidur. Di sini dia semakin naik, sini dia turun, sini dia naik, sini dia turun lagi, sini dia naik. Kalau kita tengok dari sini, both of these bersifat secara logam. This is metal and non-metal. Dia bersifat secara logam, so ada bond biometallic bond. This one dia punya bond yang takat lebur adalah rendah sebab dia tak perlukan banyak energy untuk the breaking down the bond. So in between these three, this one has the highest because the size getting smaller, so it's hard to break the bond lah, sebab size dia semakin smaller, senang untuk dia tarik the valence electron towards the nucleus. Kalau kita tengok, bayangkan this one silicon, they started to getting higher here, the highest melting and boiling point, sebab silikon mempunyai giant covalent bond. Dia about 8 pounds lah, giant covalent bond, dan dia punya sifat adalah separuh logam, half metal. Dia separuh logam. Kenapa dia panggil separuh logam? Dia bersifat dua cili. Dia boleh react dengan metal, metal. Maksud saya dia boleh react sebagai metal atau non-metal. Dia bukan metal.